Joto lukurokno no belai no hambai, chwngno tabuk se jora tei support khai tongmani bagwi. Chini YouTube channel o 55,000 plus subscriber tongo. Chwng to best chini YouTube channel o kunu riya kho taksa jora tei. Just kisa audio rikha, koyekta videos rikha, but still norokni hamjakmung chwngno riwi tongo taksa jora tei, haini bagwi belai no paiphlai hambai ma rio. Tei chini social media o around 10,000 followers tongo, abo bo norok belai no chwngno support ri tongo. Tei tabuk joto je chwngno siniya, oborokni chini media partner tei je chwngno tabuk sininairokno, norokno abono koio chini app no test khe naidi. 2 months ni khai naidi, chwng bari test khaina bagwi. Hwnkhe norok jodi no chajak kha hwnkhe 1 year ni extend khai nadi. Hwnkhe o jaga o joto involve wngnai chini je artist, tei chini director, music director tongo, chini ukologo je samung khainai tongo, joto team, borokno belai no hambai ma rio. Hwnkhe tei borokni je samungno chwng yang chini app twi teibo bwskango kaham khai kotor khai phunuk manani hwnwi. Hwnkhe omo kaisa tabuk chini artist rokni bagwi bo kaisa income generation ni kaisa lama, joto pal baksa khe kaisa sati tola o phailai kha hwnkhe jotono samung teibo kotor khe kwrak khe chwng khai mannai. Jemon tabuk Manipur o naidi borokni industry tongo, joto North East ni Assam o tongo, chini Tripura simi se alga alga khe samung khailaio. So ang jotono koinai je nai tongnai takhuk tei bukhuk songno jotono support khaidi. Tei chwng artist rokno bo chwng approach khainai joto artist rokno je omo hai khe kaisa jaga tei khe samung khailai kha hwnkhe jotoni bagwi no kaisa hamnai hinwi. So, first of all, norok jotono hambai, aswk kom jorao phai manjak phaimani bagwi. Hwnkhe tini to 18 March, chwng tini Borok TV app launch khainani thangwi tongo. Norok oro sokphaikha, chwng tabuk launch khaisinai. Hwnkhe obo last year ni November 9, sorry, November 7 na? 7, November 7 o chwng launch khaina tongmani, but kwbangma issue wngwi chwng aphuru khaimaliya. Hwnkhe aboni bagwi jotono nakar sano. Hwnkhe oro je tabuk phai manjak phainai jotono norok aphuru event o bo tongo. Aphuru jotono phai manjak phaikha, hwnkhe tei waisa norokno haino hai chwng norokni channel twi no chini obo awaimung no khaiyani hinwi chwng norokno tini ringkha oro. Borok TV app to sana thangkha hwnkhe North East ni first online streaming portal. O jaga o nwng obo to Play Store o mannai. Play Store actually masa mankha miya ni simi no. Miya ni simi mankha, hwnkhe tini chwng officially chwng chini pages rogo chwng share khaiya kho, chwng promote bo khaiya kho. Hwnkhe tini simi chwng obono share khainai. Hwnkhe o jaga o tongnai chini Kokborok music videos tongnai, tarpore talk show tongnai, web series tongnai, tarpore chwng bwskango movie bo khai tongo, movie bo phainai. Hwnkhe obo chwng jotono exclusively chini app o simi rinai, tei chwng kunu YouTube channel rogo riya. Abo tabuk tei waisa ang tasing sanani kisa sa pogwi tongo. Ani logi o phai manjak phaikha chini UTM ni secretary Da Sojol, bo bo aphuru tongo. Hwnkhe bo bo kok kisa sanai, tei yang tongo chini product manager Sanjay Debbarma. Bo sudu product manager simi ya actually. Bo T-shirt bo handle khaio, libo lyricist, sometimes tamo director. Tei chini yang dige bo norok bo mal layano chini joto team no oro phai sopaijak. Borok TV o sudu abo hai music video ni, music video to borok nugwi tongo. Phiya Borok TV apps o tabuk nuknai, phiya ba Borok TV o norokni oro tamo tamo manthoknai. Abo T-shirt rok tai tamo tamo kwtal phai tong abo. O products tei Borok TV rok to chwng mainly to chwng sinijago chini music videos rokni bagwi no, music rokni bagwi no. Chini merchandise bo tongo, hwnkhe chwng tabuk IT o bo baklai tongo. Chwng Borok TV ni hoite chwng IT solutions bo rinai, like school ni software rok, dukan ni software, website, application. Chini team tongo, Bangalore bo tongo, tabuk Gujarat o bo chwng setup khai tongo. Hwnkhe obo haino chini tabukni currently je services chwng rinani hin tongmani. Hwnkhe wngkha Borok TV ni naharmung tamo chini lukurokni bagwi? Belai no kaham question. First of all, ekdom mane nangmani no. Tabuk obo chwng tangwi app khulokjak kha hwnkhe ang kisa sai khna rinai. Puila swkang kisa ang uklogo thang rwnai 2015 o. Ang Bangalore o tongkha 2011 ni simi, 11 ni simi tongkha, hwnkhe chini aphuru rogo Kokborok videos rok khub kom nongkhorkho. Kom nongkhorkho, hwnkhe chwng Bangalore o thangkha, hwnkhe bo chini aphuru quality rok bo ekdom chaya. Tei YouTube o naithok kha bo masa maya aphuru, aphuru to Jio phaiya kho. Hwnkhe omo hai wngte wngte, like, Kokborok rok ni bagwi hwnkhe buino dol rokno phunukha hwnkhe belai no bebak bengaijago. Chini kai mane buini state rokni bagwi kaham kaham thango, norok khe tamo tabuk bo o jaga rok tongkho hinwi. Hwnkhe wngkha YouTube o bo naithok kha hwnkhe maya. Hwnkhe ang uansukha se chwng mane kaisa omo hai website create de khaimano je jotono buini YouTube ni link no kaisa jaga website o tunani hinwi index khai. Hwnkhe ang nijeno develop khaikha abo 2014 o, hwnkhe launch khaikha Borok TV puila swkang website, January 2015 1 tarikh o no launch khaio. Hwnkhe aphuru khe ang chini je, ang to aphuru direction rogo kwchwk kwrwi kho, hwnkhe chini videos rok Borok TV no aphuru kunu kwrwi kho. Hwnkhe chwng chini Tripura director, chini chini producer rokno chwng text khai khe sano ta, like, norokni video no chwng chini YouTube channel logo eba chini, sorry, chini website o chwng share da khaimano hinwi. Hwnkhe borok bo aphuru support khaikha, hwnkhe omo hai khe no wngte, wngte, wngte tabuk Jio phaikha, hwnkhe views rok tabuk to langkano YouTube o phaikha hwnkhe no bario, hwnkhe chwng bo uansukha je chwng bo khainai hinwi, hwnkhe chwng bo YouTube channel khulokha, but YouTube channel khulokmani phano chwng jotono mane tamni sanai producer rok rang khe brum brum riwi invest khai videos khaio, but in return aswk best kisu kun maya. Hwnkhe obono twi no chwng chini je Borok TV team tei chini associate je chini production house rok bai chwng contact khailaiwi kaisa decide khailaikha je omo omo hai khe chwng swnam lainai tei exclusively chwng app o no rang kom bai chwng chini products no eba chini services no chwng rinai hinwi. Hwnkhe tabuk iko obono bagwi no chwng o app no kario. O app tei chwng joto exclusively YouTube o riya karwi chini app o chwng direct chwng subscription wise khai chwng khulok lainai hinwi uansuk khailaikha. Definitely kwmaya. Karon hwnkhe chini oroni joto team jotono fully dedicate tongo, maximum engineer tongo. Tarpore yang digi Kokborok honours, MSc paijak, babo to bono no, abo to bono no rwngo de, bono no kaham khe swngdi. Chini lyricist tongo, chini team o, chini music director Shyam tongo, chini agini simi no kwbangma artist chwng bai involve. Abo kaisa kaisa sawi khwnanai joto no. Hwnkhe hope khaio kwmaglak hinwi, karon ang niji bo bekar, ang oro no full 100% dedication ri khai tongo. Hai chini Borok TV team no tai hambai norok jotono norok phainai rokno no. Belai kheno kaham kaisa samung chini takhuk Monojit ni bisingtwi Borok TV je app officially tinini simi je chengsajagwi tongo. Ang kha khlaio chini Kokborok je entertainment je industry, obo saimanya tabukni o jora obo abono industry hwnmani bwswk jora tei meaningful. Jai hok, twrwk twrwk omo kaisa kaham industry wngwi bachathwng, tai o industry ni bisingtwi chini Tiprasa rok teibo kwbangma talented tongo, tabukbo tongo, teibo abo hai talented chwrai rok kasawi phaithwng, bongni talent no phunukmani sujuk manthwng, jora manthwng, tai o borokni talent rokni bisingtwi obono borokni tamnai kaisa rang puisa ajijaknai, abo hai lama bo wngwi chini borok rokni bwskango phai sok phaithwng. Tamo hwnwi tabuk jora tei chwng je nugwi tonglaimani chini je Kokborok rokni rwchapnai, muisuknai, obo hai je entertainment field o tongnai rok khlailai to tonglaio, phiyaba sokhe sokhe khlailaio hwnmani hai. Abo hai rang puisa ajilainani ba rang puisa yago kiphilwi phainani o samung rokni bisingtwi abo belai kheno kom opportunity chwng nugo. Hwnkhe ang kha khlaio, chini takhuk Monojit je step naharkha, o step ni bisingtwi khlaiwi obo hai khe Kokborok entertainment je industry, obo teibo kuchuk kanani jora manthwng, tai chini o industry bai kwrwngjak, rwchapnai, muisuknai, mwsanai, joto chini sikla chalairok, borokbo rang puisa ajithani ba borokni talent no borok teibo kotor platform o phunukthani kaham jora manthwng hwnwi ang kha khlaio. Tei kaisa ang chini Borok TV team no tini norok jotoni bwskango ang obo hai kheno koboknani muchungo, je borokno chaitokmungno borok teibo kotor level o twlangthwng. Tai salsa chwng o Borok TV ni bisingtwi chini je Kokborok entertainment je industry obono teibo kotor khe nukthwng tai sudu entertainment related kaisa channel, TV channel, abo hai rok chwng nugwi manthwng, abo chini oro local cable ni through twiya chini satellite channel rok wngwi bachai manthwng, sudu Kokborok no twi simi Kokborokni rwchapmung, muisukmung, nini cinema, nini tamoni bono general serial type kok bai khe serial, abo hai je podre pod chini tongmani aborokno, aborokni bagwi simino kaisa channel abo hai rok wngwi borok bachawi manthwng, abo hai khebo ang borokno kobogo, borok ayang bwkhakbo kisa uansukthwng. Ani mung hwnkhe to Songit Debbarma, hwnkhe ang oro Borok TV bai ani relation hwnkhe to 2015 ni simi no, jephru starting ni simi. Hwnkhe ang o jaga as a product manager hisabe samung khai tongo, hwnkhe tai ang o jagani lyricist bo. Hwnkhe tabuk chwng o Borok TV je khailaimani hwnkhe to 2015 o je planning abo yang sai thangkha, da Monojit, hwnkhe chwng obo khaimani kaisa chini borok rokni bagwi no uansugwi khaimani je phaida wngnai. Tangwi hinwi chwng chini o jaga cinema hall rok bo kwrwi, theater kwrwi, hwnkhe theater rok kwrwi hwnkhe chwng hakchalni borok rok phai nai phaina hwnkhe Agartala phai nai phaina nangnai, kwbangma jaga sogwiya theater kwrwi, hwnkhe chwng abono tabuk app ni through teno mobile to jotoni yago no tongo, hwnkhe mobile tongmani bagwi chwng app download khai kheno nogo achugwi no rogo twtwi phano jesa khe phano jekunu jaga tongtwtwi phano chwng aram khe naiwi mankha. Hwnkhe aboni bagwino chwng jate bahai khe je mansak chwng chini borok rokni bagwi entertainment ni khetre jate rang puisa aji mana twi bo, hwnkhe nainai rokni bagwi bo jate kaham khe nai manani twi, omono uansugwino chwng je khailaimani twi. Contact khainai hwnkhe to chini office ni number tongo, a number o call khai ang bai kok sai manai direct. Hwnkhe kok saka hwnkhe chini chwng tunui rina to chini kunu possible kwrwi kho je romni T-shirt rok hwnkhe to, hwnkhe ayango chini wholesaler rok tongo, twlangwi je borok twlangwi phalio, hwnkhe borok bai contact khainai hwnkhe puila ano call khaio khe ang bongni contact number nongno riwi ri mano. Price rok khe? Price rok hwnkhe to chini to T-shirt ni kom no chwng offer rok bo rio sometimes, hwnkhe tai price to iko 300 rok se joto kaisa T-shirt, cotton ni T-shirt rok abo showroom rogo hwnkhe wngo 500 rok nangwi thanai, hwnkhe o jaga nai nai phidi quality chini norok nijino nai yakoi twlang thang mano bomo hai quality nok chajak hai pai twlang mano omo hai. Bo swkangni salo online khainai. Online khainani no chwng ang bo planning no, tei bisi lek lak online bo wngwi thangnai, norok nogo tongtwtwi no aphuru order khai ri rok nai manai. Borok TV ni wngwi to ang ani bumung sa saka mung chwng boria salia na, nwng ang thik saka hwnkhe, cherai ni simi no ang sai khna rw chuo hwnkhe. Pura details khai, hwnkhe ani mung khai Monojit Debbarma, ang Hakimpara kamini, abo hwnkhe Teliamura digi. Ang ani class 10 jora schooling khaikha Holy Cross Mohorpara, tarpore ang diploma khaikha TIT o, oro TIT Narsinghgarh, oro ang Electronics and Communication o tei khaimani. Tarpore ang Bangalore thangwi teisa degree khaikha, aro bo Electronics and Communication no. Aboni yagulo engineering paiwi MBA khaikha, abo khe Bangalore University o. MBA khaimani yagulo hwnkhe no abo tamo se bokhorok aswk business hub saijamali hai se. MBA khaikha khe borok belai no business minded wng thango. Hwnkhe abo kunu kok ya, jokes apart, but still, ang to full and final ang business no entrepreneurship no ang full time rwnani hinwi uansugwi tongo. Mane Borok TV ni nwng sabo? Borok TV ni bo podo tong? Borok TV ni ang founder, tei tabuk joto content manage khainai rok, yang yang samung bangnai rok, abo joto no ang no. To hambai. Tabuk chini current pricing to chini 49 rupees 60 days ni bagwi, 99 rupees 180 days ni bagwi, tei 149 abo 360 days ni bagwi. Kom hwnkhe tabuk nwng starter price jotono kom no ma khaio. On top of that, chini Tripura wngkha belai no compare to other state, jotono rang puisa aswk kwbang rwna naiya, hwnkhe chwng jotono naharwi affordable no khaikha. 149 hwnkhe to momo plate kaisa chaya hwnkhe se nini first phaikha hwnkhe tabuk corona virus bo wng tongo, chicken okta chabai di. Chicken 1 kg khe tabuk 140 rupees abo yang digi dari. Hwnkhe kokni kok tabuk affordable ma tono hwnkhe karon chwng chini target customer bo chini joto Tiprasa no maximum to chwng abono naio. Tei sudu rang puisa no naharwi simi ya, chwng oro chwng chai tongnai, tabuk bwskango chwng movie swnam tongo. Movies kaisa nwng Agartala o phaina thangkha hwnkhe minimum 80 taka, 100 taka. Obo chwng je app o tabuk already subscribe khaijak, 149 rupees rikhai tok, je 1 year o joto chini content phai tongo, abo jotono free of cost nuknai 360 days o. Je chwng dawi tongo abo borok nugwi thanai, either nini movies hindi, tabuk bwskango iko coming week o chwng release khainai Saboni first episode, abo da Manoj khai tongo, abo bo movie hai no, but chwng episode wise khe chwng bak bagwi danai. So abo jotono exclusively chini app o no nuknai. 49 no hwnkhe 60 days validity, 60 days o Borok TV app o je kwtal phaimani abo jotono nuknai nwng 60 days o. Hwnkhe tabuk nwng thango di 99, 99 hwnkhe 180 days, o 180 days o je Borok TV o nwng phaimani movies khe movies, music videos khe music videos, abo jotono nwng 180 days nuknai. 360 o hwnkhe same no ambo, nini validity simi nwng kwbang thanai, content khe je phaimani nwng aswk no aswk nuknai. Hwnkhe 49 hwnkhe to just kaisa abo trial pack hai, bui baksa test khaina muchungjago, so borok rang kom bai no borok test khainai mano, but affordable mane jotoni sai best plan hwnkhe 149 no 1 year ni bagwi, abo ang ribo suggest khaio. Acha, lukurokni jotoni no kaisa je swngmung tongo, Borok TV app thangnai salo Robindra Bhavan aswk kotor khlai program khlai khlaimani. aswk tangwi aswk lerkha je o apps tini se officially launch wngo, abo main reason tamo? Ai, abo ang sai khna suwano. Abo hwnkhe chini aphuru app already Play Store o no release wngwi thangkha. Amo se chini kisisa, abo special ani no mistake, chini kisisa buffering ni issue wngwi thangkha. A buffering hwnkhe chini chwng aphuru nijini server nanani hinwi nijini server o chwng host khai khika, but chwng player hwnkhe chwng kaham khe nijini modify chwng swnamwi khai manliya. Hwnkhe Tripura o to norok saimano chini kami kami rogo belai no internet slow. Nini jesa phano Jio, nini 4G hinwi ri tongdi, abo bumung simi se 4G hai, but slow slow no se, bisi connection thangkha hwnkhe. Hwnkhe chwng kokni kok adino launch khe khika hwnkhe chini buffering ni belai no issue wngkhamo. Hwnkhe bui rang bai ri tongwi jodi no kisisa khaikha hwnkhe thak thak khe buffering tongkha hwnkhe belai no problem wngkhamo. Hwnkhe chwng jotono chini actually bo belai no loss thangkha o je 4 months o. Mane abo chwng sakai belai se wngkonani. As a startup belai loss wngkha. Chwng aphuru launch khaimaliya. Hwnkhe je issue tongmani chwng abo solve khaiwi tabuk chwng tini dino 18 o chwng khaikha. Acha, Borok TV tamo apps simi de wngnai na in future chwng abo as a TV channel hisebe chwng nugwi mannai? Chwng to tabuk sana thangkha hwnkhe chwng online streaming platform, chwng TV rokno to chwng focus khaiya kho, karon wngkha chini oro TV onek tongo. But chwng tabuk Android app simi se launch khai kho, bwskango chwng website bo khainai, tarpore chini iPhone users rokni bagwi iOS bo khainai hinwi uansuk lai tonglaio. Koyekjon bai chwng salaijak, borok movie theater o, theater o bolte chini oro to Langa theater o to permission maya. Hwnkhe borok je Agartala rogo program khai khai borok release khaio bongni movies rok. Hwnkhe amo paikha hwnkhe koyekta chini oro exclusive sok painai. Hwnkhe tei chwng nije bo produce khai tongo, abo to definitely chini oro no mannai. Hwnkhe je produce khaijak ya hwnkhe chwng borok bai tie ups khai khenai, je tabuk je khaijak to khaijak no, but je khaijak oro bai chwng tie ups khaiwi borok theater o phunukma pore, abo borokni hall o phunukma pore, abo chwng direct chini app o nanai. Hwnkhe tei kisa hwnkhe chini app chwng belai no secure khe khaijak. Chini oro first of all screenshot nai maya langkha. Front page ni, home page ni pura screenshot close khaijak. Tei video recording khaimaya, recording mane screen recorder bo samung khaiglak. Hwnkhe omo hai security features danan bagwi no chwng aswk jora nangkha. Karon hwnkhe piracy belai no tabuk nainai di nwng YouTube kaisa channel o khairikha hwnkhe no tei 10 jona channel o abo nono singya hinwi se borok ang bo khai painai, re-upload khai painai. Hwnkhe abo to malik rokni belai no loss. But chini app o hwnkhe nini kunu option kwrwi, chwng download bo bon khaijak. Hwnkhe abono twi no chwng screen recorder ni je features, abo simi se chini 60 days nangkha, a je features off khainani. Nwng screen record le khaimannai, but a je play wng tongma jaga o abo black wng thanai abo automatically. So abo jotono software and security ni kok. So chini app belai no secure hina nang tabuk jora tei sanai norokno. Joto lukurokno no belai no hambai, chwngno tabuk se jora tei support khai tongmani bagwi. Chini YouTube channel o 55,000 plus subscriber tongo. Chwng to best chini YouTube channel o kunu riya kho taksa jora tei. Just kisa audio rikha, koyekta videos rikha, but still norokni hamjakmung chwngno riwi tongo taksa jora tei, haini bagwi belai no pephlai hambai ma rio. Tei chini social media o around 10,000 followers tongo, abo bo norok belai no chwngno support ri tongo. Tei tabuk joto je chwngno siniya, oporokni chini media partner tei je chwngno tabuk sininai rokno, norokno abono koio chini app no test khe naidi. 2 months ni khai naidi, chwng bari test khaina bagwi. Hwnkhe norok jodi no chajak kha hwnkhe 1 year ni extend khai naidi. Hwnkhe o jaga o joto involve wngnai chini je artist, tei chini director, music director tongo, chini ukologo je samung khainai tongo, joto team, borokno belai no hambai ma rio. Hwnkhe tei borokni je samung no chwng yang chini app twi teibo bwskango kaham khe kotor khe phunuk manani hwnwi. Hwnkhe omo kaisa tabuk chini artist rokni bagwi bo kaisa income generation ni kaisa lama, joto pal baksa khe kaisa sati tola o phailai kha hwnkhe jotono samung teibo kotor khe kwrak khe chwng khai mannai. Jemon tabuk Manipur o naidi borokni industry tongo, joto North East ni Assam o tongo, chini Tripura simi se alga alga khe samung khailaio. So ang jotono koinai je nai tongnai takhuk tei bukhuk songno jotono support khaidi. Tei chwng artist rokno bo chwng approach khainai joto artist rokno je omo hai khe kaisa jaga tei khe samung khailai kha hwnkhe jotoni bagwi no kaisa hamnai hinwi.